Mātou te wholofa whatalo whatul mai moanga Samoa li ne fiafi. Ngā te Samoneso Stafford Kolopu mau mail tau tua le whakasa TV. A whanga solo ne po kalame o whawhinau ngā tupulanga talavau pole youth debate o ne tau sanga luafe luas fulma. Tolu pen whafonga tato atunu talonga umvai atu. Ia o leo se mail motele sala whai. Le sau tu sisila mai moa. Ia i leo luai talonga le pulenga sau. Le sau umvai atu. O leo se mail leo luai talonga le pulenga sa lenga mtanga luenga whasal leanga. Pulenga yo fifilia mai e tātou au talavou. E sa ilia sampini o pokalame whawhi nau ngā tupulanga talavou le whakasa TV. Mole nei tau sanga luafe, lua se fulma tau se mai spatipati. Spatipati e tātou awelua. Toi whailoa tātou whamsino mo whamoe ne whiawhi. Tātou amatamailo utu tau mtau. Na wano whailoa ia le awhionga te whono le komiti a onga le whakasa. A sunga foi whawhenga taulangi le kalesia e whakasai vai tō muri palauli le sunga ia Ferretti Sefo. Se mas patele. So mailonga tonu ia o se tasi o whai a onga. A onga mtata SS le kalesia lo ngafa mta uptau turisi maanga tali malo. Le olo yelta mai tai o sala sa ili vale. Se mas patele. Ia mantata o whaam sino muli ia o se tasi o whai a onga si nia. Loa foi ngā luenga o taua o onga, ia o ia foi leo loa vea mapule lua o kolisi mawalunga le kalesia i tua sivi, o loa o ina le ngangana wha Peritania. Mas patele mo le fionga ia fono whaavae, tu maai vaenga Anderson, ia o tātou wha masino ia walau tongia mo le wha moe o le nia fiafi. Nā no toi whailoa tātou au leo o talamalai i le pulenga salenga, leo la tau sinioa i lau talavo le whakasa mai Vaipu'A. Ma le au talavo le whakasa mai Fogatuli. Se mai patele, mas pat. Nā toi whaamanatu ia tātou au, tātou taimi, longo mua whailo atu, toi tasi lo minute. Ia ma le longo muli, whailo atu. Ia ua mae au lo taimi. Ia am salo lela tātou anga iloa, i le whaamoe o le ne piafi, whaafitai tātou paanga, pe o sisila mai tātou atunu. Ale au inato tātou forsanga. Ia se toi mili mai tātou ia lau taalo. Mili. Pats. Hei. Ole au tū le la fina wai Vaipu'A Fogatuli. Whaupuina whapea. E sili le alofa. Nai lo le tū la fono. E sili le alofa. Nai lo le tū la fono. Le la fina Vaipu'A. Sa whamaoni. Sili atu le alofa. A le la fina mai Fogatuli. E ai, siri atu tu la fono. Manuia le whawhinau ngā lela se atu. Lau, talainga whalau, ia, a maia so whina ngalo. Ia, i tātou mtaupu, ia, ma whailolo o waa malengang whaanalo. Whaftai lau, sunga mo lea manoa. Whatalofa atu iau tō whionga i whamsino. Whatalofa atu fo i lau whaingalunga tatofia le tua. Te nane whale tua le pa ia maulunga o le au fia o poto o walwha moe le so. Patalofa atu fo i le sila mai mua mai le pa ia maulunga le tātou watu nuu. Manatu o le a ta oto apa ia mamalu o leo o saunoa le fonga le polkalame. Tūlai maranganga whaaloalo ia whailoa fo i le mātou vaenga o le sunga ia Saitau Waloli. Ia whapevo i le sunga ia Ioane Loli. Ia o nei o fualau fatu. Lea lea au sauni au wale wha le so. Te manatu o leo manino malama le autu o le nei finaunga sili le alofa i le tūlafono. O tūlafono e se fulu o lo tūsia i le tūspaia. Whaavae umaia tūlafono i le alofa o le atua. O le tūlafono e tasia o le whaa o lo ta oto ai i a alofa i le atua. O le tūlafono e lima e o le se fulu. O lo alofa leilo uso po o lo utua oi. Ina ua nga sala le urua i tangata i le amatanga. O ata manino ai o le alofa o le atua marana whapasinonga mi o tonu. Le ana tuli e sea i la ua mai le whatoanga i e tena. Na whasili vo i le au wharasailo ia Yesu po o whea o polo inga i le tūlafono e sili. Whai mai Yesu.
e te alofa atu i le atua ma lou loto atoa, ma lou wanganga atoa, ma lou manatu atoa. Whai mai Yesu, o le poloa inga sili na, e wha pēnā fo i le poloa inga lona lua. E te alofa atu i le lua te tua oi, ia pei o oe lava ia te oe. O poloa inga umanae lua, poloa inga nae sili le tūla fono. A olona winga, ua fia uma upu o le tūla fono i le upu e tasi, o le ale upu, o le alofa. Whai mele apostolo Paulo i le ekalesia i Roma, e le ta ua mio tonuina i tātou, ona o le ana i le tūla fono. A o le alofa tū noa o le atua, e whaaola ina ai i tātou. Whai mele tala le tūspa ia i na tau tala ma le alofa ia i lātou, pe ase se i lātou. E ta tau wai na tātou wha maasani i le alofa. Pe i ona tā ua le mangani a mātaio, tusi a Levitiko, ma le mua koronito. Na sau no Yesu, a uane i outou manatu o au sau e ta tala le tūla fono. Aena au sau ia wha atau nu. O le whaati nonga a toa o le ngaruenga Yesu le lalolangi. O le tūla fono. Peitai, e le o malama tangata i le winga o le ngaruenga Yesu. E pei o le au fresaio matusi upu ma le au sātu kaio. Na wha malolofo i Yesu, tangata mama i le sāpati ai o mai fo i whai maiua. Whai ngaruenga Yesu le asa. Le ana wha asanga atu a Yesu o i wha le leia. Whetalai atu Yesu. A whai lei loa se maa moe se tasi o outou i le sāpati. E le mawhai alau na haru se tasi o outou e sa ili. O lona winga, o le alofa lava. Pei fo i o le whawhine muri lua, de na latou au maia fo i a Yesu. Whai mai Yesu. Ma tau maua whawhine le neia muri lua o le nae te sila fia o le tūla fono. A muri lua e whasioti. Whai mai Yesu a whai e lea i se tasi o outou e angasala. Tango e tongi. Sila fia le leia Yesu ma natu ngole awali ia. A whai le aise tasi o tua sala tango e tongi la le fine le ise maa. Na fesili Yesu le fine, o feo le awali ia na molia maya oi. E mrewa fine o te lei loa. Fita lai atu leo Yesu, alu no le tau fale au e te toa sala. Tu awa noa ale atua i le tangata. Po le ale mata utia ma le onga o soli tula fono a se tangata. Tu awa noa pea le atua. Tau muli pea le atua i lona alofa. Le ala lea na a fio mai a Yesu le lalolangi. Na fio mai e tongi ola le lalolangi. Ina uanga sala le tangata. O le wha moe lea o le atua. Na fio mai a Yesu. Pe a tatou whai taua le tuspa ia. Tele manoa noa ia o onga. A Yesu e ala lava i nei mata upu. O le alofa ma le tūla fono. Na manatu lea. E sili lava le alofa. Po le ale onga sala le tangata. E alofa lava le atua i ona tangata. O le wha moe o le atua. Ia maua e tangata uma le alofa. Pei lava ona sau noa Yesu. E sili le alofa i lo le tūla fono. Po le ale onga o le angasala le tangata. O le ave le tūla fono. E la walunga lava i le manatu o le ali whaola. Lona alofa i tangata. Ma le wha alo tele. Whaafitai. Ia se mese pati mo le saunoanga sunga fualau. Whaafitai. O lea wai whaafonga ia fualau. E sa o isili le alofa o le asa ufina ngano. Tu le me whailau forsanga. Whailolo o wamalinga whaaloaro. I le swafa man malo Yesu Keriso o se whatulo wai le manu nei. Whawhelo ai atu fo le fio mai o whamasino o lautongia. Whawhelo ai atu fo le sua feo i o le atua mai tuli mafua o ese. Ai me se au talavou o whirifilia mo le nei whamoe moe tāua. Ia, o tau pa ia mamalu o le ale a whesi whamatalanga. Fia whatalofa fo isi o usua tau vaa. A le whaia se manatu, ia fia whailolo au vaa. O au whatai sa le vana o le taitai. O le alo na lua o taalo i tupe fiu sone. Ia, ma le suilan tolu o kari si semu. O le autu o le fitena inga e whapea. E sili le alofa na ilo le tu la fonu. O le maua mai le finau mai o Vaipu'A, whai mai. Na fio mai Yesu ea. E le ia fio mai Yesu e tatala tu la fonu. Na fio mai Yesu e wha wau pe whatanu ina tu la fonu. O lona winga la ea. La fina ngalo Yesu ea. E sili atu la fonu.
Le foi to te sa ua foi mai. O le alofa Yesu na mali wai. Io e sa o le alofa na o Yesu e mawhai o na whaia. Langa ese le alofa o tangata ma le alofa Yesu. O le alofa tangata. O le alofa valea na ma le alofa na leanga. Se ai mea. O le alofa Yesu. E sa o mawha mao ni a wai ai. Le isianga sala. O le matou tantonunga. E sili le tu la fono na ilo le alofa. E sili tu la fono na ilo le alofa. E sili le tu la fono. A wai li mataita ina ile o langa. O le tangata mana me fai. E sili le tu la fono. A wai o le atua na amata mai. O so se vai panoa le ola. Ua uma o na mamanu e tu la fono. O so se mea fo ili liu iai le tangata. E fa atonu e tu la fono. O le fofoanga le atua i le amatanga. E whalolongo mea uma tu la fono fa natural. Law of nature. O le la i le ao. Ma le masina i le po. E ngā lulue i le ao. Ai malolo i le po. Ina uto i lalo le ulua i tangata. Ma pau ese mai le alofa tu unua. O le tu la fono na ia tau e wha ama popo ina le vao le tangata malo na usu. Ai le ngata i lea. O le vao le tangata ma le atua. Le ala le antu ina mai le atua tu la fono e sifulu. Awa, o le awala sili le whaatu mawina ile le o meo o le tangata. O tu la fono e tau si ai le vao le tangata ma le atua. Ia whai le tangata lo na finangalo. Ma ia fia mai ai le atua. Ai mai se, o tu la fono le vafe lolo ai. Fai le isi le mea te manao, e fai ia te oe. O lea la ua mātou talison wai, e sili le tu la fono, nai lo le alofa. O le manatu mua e whapea, e tutusa tangata uma e tu la fono. E sili le tu la fono, a wai e tutusa e tangata uma. O lona winga, o le tu la fono, e whatutusa ina tangata uma. E tutusa ile tangata mau oa, ma le tangata mativa. E tutusa ile tangata sawaloa, ma le tangata whaatau waa. E tutu sai le tangata malosi, ma le tangata vai. A fai e whaasala ina. E tutu sa le sala le tangata mau oa, ma le tangata masiva. E tutu sa foi le sala le tangata vai, ma le tangata whaatau waa, ma le tangata e tawoloa. Fasi se inga mua, tu la fono le oti. O le soila lo popo le ulua i tangata, na fina ngalo ai le atua, e oti tangata uma. E peo na tusia, na oti uma ya atamu. E le ese tasi e sao mai ai. Le fai mai le moli mau le fai la unga. E o ti fo le tangata poto e pei o le vale. O le mea e supu le tangata e o ofo i man. Fasi ta inga lona lua. Ua maa losi fata wa ino ia tsau le nei vai tau. Ma ua matu afa amalosia tu la fono ma pui puinga le sawa ino tina matama itai whanau sa wanga matanga mais. Po ai lava e afia e ave lava iai le fata ua. Po se tina matua, po se tene ititi. Pe tawaloa, pe whaleilonga, e whaatino lava le tula fono ina ia, manu ia tusa tangata uma. Tula o le whatita inga lona tolu. E le ngata i tangata o tua ia, au tangata fo ia, whaatino ina molianga. Olo na winga, e ele tei me sa i tangata whapea mai, whasa wa tula fono. A whai whasa wa le tula fono, sala ina whasa wa. A waia, whamai ea, ti ngāra whai mea sao. E no sia le whamaoni, the truth hurts. Ani si uf silingia. O fea ia ile alofa fa mangalo. O fea sa o so ai le va felo ai sa ile so tanga fa tanga sa. O le tani. O le alofa na, o le alofa fa valea. E se ai me le alofa na, o ai e fisi, o ai e toso fa tata. O ai e fa ola, o ai e fa sioti. Ia, leve vesil fono mo malo pa le meni sa mo inisi o sui. Fa mai o e so linga tula fono. Ele o ave in fa salanga. Pele o inala le afia ile ale alofa le. Sila le ai. Tutusa tangata uma ile tula fono. E apu le tula fono mea uma mawa ile toa, mawa ile file mu, mawa no fo le. Ma fu angana ele no matso fa ya tu se e sili ile tula fono Vaipu'A. Sili tula fono wa manu ia tangata uma, mala mai mea uma ai mai si tau si ile file mu, malo fa alo fa tai. Sai taua. Le wa e fa fonga ya fa tai. O le asa o fina ngalo e tu maua e sili le alofa. Se sau noa mai. O talo fea fionga i whamasino. A pere ma malu le au fia. E ma lei tu fo i o le tatu finaunga. Sili le alofa nei lo le tu la fonu. E fia ngai se whamatalanga i. Le tūlanga o tū, wānga le tātou watunu. I le wānu no whai o tangata, i a inga,
o nuu, i tu malo, ia mare atunu. E tofu le nuu, ma tula fono e lima taita inai o na tangata. E iei ia tula fono e se ainu taitas. E peita, e iei wha moe mui. E la walunga uma ia tula fono le alofa. E ala ona whai tula fono nu. Manu ia. Pule ngā rim whai pule i tangata le nu. E manu tau waleo le nu. Wala ai ona whai tula fono i tonu le nu. Ia ola tangata i le alofa. Ona uinga. E whaavai atu. Ma ia anga, ma ia whainga. I le alofa. Atu tupu pēwhea. E muria ia o oile. Tula fono whare maru. Ai mua lava. Ona liu wai, e tō whā, ma le whautanga mare moe. Pule malu ali im whai pule. E mea matu ia, e tutupu. Whataita inga, o le tau e whai o le tō lua o le ta māloa, alai e lon tō lua, maran whānau. E whatinonga le nu e whai le valea, e alu lei fonga le nu. E alu le ainga fine o loo mawhatia. O le si whataita inga, o se whalawe lavi. E whano ai soifua. O se tangata, e masi i whai le nu. E whaatino le i fonga. Ona o le tangata na afu ai, le oti o le isi tangata. O le i fonga. O le tūlea, ma le anga le atunu. E matua whailo ai, le whaama wala longa, ma le whaato e senga, ma le lotu salamou. O le whaa tonga mamate, mo se whaato e senga, ale ua sala. Mana o mia wha mangalonga mai le ainga. O se whainga e sili o na amana ia ilo tātua nu, e mai se tonu nu. E whainga o fia o na li ua ile ita ile alofa. Ma puna e aile loto wha mangalu. Ui na matu ia, le mea sāwhai. Ma pele i le tangata ua maliu. E tā lalo au afa mea sina Samoa, wa vele alofa. E le si tula fono e whai at. E sili le alofa. E sili lava le alofa i le ngona tangata nei. Lo le tula fono e sai ti ai, la ngona mamanato tangata. A o le tula fono. Fai tete. E te fai tete i se mea. Sa sila o tula fono, se. E tele lava ina pāpare pale le tō whāma le moe are pule, una le alofa ye wasala. O le tūlanga lava lea, e te tau ona whitāla iai le tō whāma le utanga, o le moe, ale nu, vai alofa i tangata anu, ma le nu. E whai lava mwhaitaita ingare tala amari e toa. O le toia ina, o le tūla whoro toia ina e, awa i mai tangata o le a inga e, ono nanu, e tari na sua. Whātonu e, le ali ileo, pole uru ngana ia. Paya team paya lala, o mai filia u lau niu. O na avele i o le mauta o ruta mai wharatarata ia e tari na sua. O le anga ia no mari e toa ma, whātonu au auna, e te tala le fili lau niu. Na whate ia to ina, wa ia tolo na tari, e whapele pele ia te ia. O le taimi lava le nana ifo ele aso to ina, ma ua, le to ai tangata i lor to ina. Ona o le alofa, o le ali o paulu ngana i tangata le nu, malona nu, o le inisio le nu, le ana lai ona whai e tamaria, le tūlanga lea, le filiong na ia, ave e tali le sua alon tama. Yoe, e siri lava lea lofa na ilo tula fonu, whaftai muro wanoa.
Le mese pati mo le forsanga saitaua. Talo i tupe, ia, tula i mai e whaia lau forsanga. Pe foi se me te fia tali il vaenga lea, mlengang whaloalo. Whatalo whai tau a whio ngai whamasino. Le pa ia o le au whafonga, ai meise lau tala vau mai Vaipu'A. Talofa lava. E sanga wha mautu ina peala mato te te eri nei mata up. Mato te manatu. E sili le tula fono na ilo le alofa. A ole a vatula le manatu lona lua ala mato pito. Te fia tali atu lava le tuanga le sama vai atu nei. A whaila wai whai mai e whata ua le alofa i tonu o whai ngānu. O inga ole a soli e le vata puia. Sila fo. O le mea tonu lava le ana pa ua e le tupupoto. Solomona. O no lea. O le alofa. Ua alofa whawalea ua manatu a o le alofa ai sili mea uma. Le ai. E whata ua ina le tula fono. Pea na whai mai ia le isi tula fono. Ia aua te muli lua. Pea na e tā ua. A whai e alo le tamalo e suilo na toa lua. Ia o ina e a whai. E tā ua le mea lea. Le sa pa ua le tupupoto. Na ala na pa ua le tupupoto o na ua alofa whawalea. Wana o Yesu e mawhai ona. Na tau sia le alofa lea e tuti au maia. Au le manatu lona lua. O le tū la fono. Na te tapa sa ina le tangata. Na ia tau nuu lona whamoe moe. Ma pale i manuia. O le tū la fono. Na te tapa sa ina le tangata. Na ia tau nuu lona whamoe moe. Ma pale ai i manuia. Ele masino whamoe moe ngali lei e moe miti e le tangata. Peita. Ele tau nuu pe a whai ele savali e tusa mar tū la fono. O a onga. Sa alonga o le olanga lue. Ale fi nau e tusa mar tū la fono. Ele tau nu. Fate ta inga mua mua. Wa manuia a inga nu e ka le sia ma alo inga luenga whawai taimi. Fale fau ma ta vale fau. Ua nga fatia mea whai tupe. Ma ua si itia ai le ta mau a inga o Samoa. Ale na manuia. Ele i maua ma le file mu. Se mea manu lava le whama mafa o tū la fono. O le no nofo ai o tanga lue whawai taimi inu umamau. Ua pāpui pui mea uma le tū la fono. Ia to anga ngā lue. Wha oni kampani ma tangata e ona ngā luenga. Wha ina le ama maa losi ma whala au wha ina. Wha sao na oi tuai a inga. Wha sao na oi whankalak. Ia no nofo lei no whanga o au mauai ma ngā lue ai. O le tau sisia o nā mau tū la fono. Lea ua fo i mai e manuia. Ele ngā tau tupe te le ufata wai mea o ngā a inga. A o le tau le leia fo i olona tangata, malona soifua ngā lue wha avao malo. Ai mai se fo. O le maua pea o vanua e toi aluai. Whate ta inga lona lua. Wa toa tele tama whanau a Samoa ua manuia i ta alonga. Ai mai se la vale laka pi. Ua sa whawhai le tumutumunga o mamalu ma tūla ngā loa ia. Ai mai se o tupe tele wala tau maua. O le fesid, mai fea. Sa a mata mai lava i tamu whainga whatau wa. Ai sa tau si mal wha mao ni tū la fono. A wai wha tū la fono ina mea uma. Tū la fono tapenanga mto le ninga. Tū la fono mea ai. Tū la fono le a mio ma le wawhia loa ai. Ma tū la fono le tālonga. O so se tangata ua pale i manuia i wha angatam. O ia le nā sa tau si mal wha mao ni tū la fono. Mal wha te sa inga muli mudu. Wha pēnā fo i leo langa lue. Ua uma o na whata oto e le atua e le amatanga na tū la fono mo leo langa lue o tangata. Te ai au mea ai ma le afu o mata. O lona winga, e le manuia lau whatoanga pe a whai e te le ti ngā ina. O upor whai salamu, o le lulu ma loi mata. Sele ma le alanga fia fia. Manatu lana tōru. O le tū la fono. Tau sia le file mu ma le wafpea. Tau sia le file mu ma le nofo le lei. O le tū la fono, e tau sia le file mu ma le nofo le lei. Ua file mu tangata uma, ona o le ngaluenga le lei a le tū la fono. Talu mai lama le amatanga, o tū la fono sa whaatuntonu ina o langa o tangata. E ui e te tupu pea misa ma whaafitaud, e ma whai ona fo ia ona o le tū la fono. Whate ta inga mua mua o le vā tangata.
o le va fati sa inga mua o le va o tangata. O tula fono fa na tua I le va fe aloa. E fa longa muli mai ia mua mai. E fa longo tangata la iti tangata matua ai fa pali fo I tangata matua I tangata la iti. O tula fono ia ua ma fana ai le va fe sota. O le isi ma le tas. Le ala le matou te fi na wei pea. E sili le tula fono na ilo le alofa fa tsaila. Ia se mes patpati tatou. Ia se atu yane. Ia mai ala forsanga le wa fa fonga. Le o tala la wa fatalo I tupe. Ia mai se forsanga tu sol tatum tau. Patuloi sunga I Faamisino. Malu le fanga poto moli le neas. Tula I se fa mau tula vala matou mau. E sili lava le alofa na ilo tula fon. Fia tali tu lava ile sononga sunga tai il to vaenga ile. Tula ngambomua. Fai mai o tula fono. Fa vai nuu. Mau anu fa felfan. Ole tala Yohane nei fai atu Fogatuli. Ya fua ona fai tula fono. Ona olea. Ona olea lofa. Ioi. Ona olea lofa. Ana le ile alofa. Fogatuli ana le ile alofa. E le fausia tula fono ele matai nai. Lo to soifua mo lo to tawola. O le fa tai ngasili. Le ana tu ina le tua ya tam. Ana le alofa le tua ya tam le to fai mai. E oti ai, e oti ai. Aya, ale te ola mai. O lo fa wa pele nga fo atam. Ona tu wa noa le tua. E ia le salamo. Ioi. Fogatuli e sili ale alofa. O le alofa o le tua na tu ya atamu maeva to e maua le vanoa. Le ana afu ai na fai mai atam ya le tua fetalai le tua atamu e te ai ma le afu mata. O eva Fogatuli fa na umtinga. O le ana sili le alofa. Le tula fono fo ile ana ave le tua ia mose tai na ilo na nu. Ana le alofa le tua ilo na nu. Ele ave yai tula fono. E lima tai na ilo la tu. Ala. Ina ia maua le malo. Olo na winga Fogatuli e sili lava le alofa. O le alofa na afu ai o na fausia tula fono. O le mea mua na ina ia whamanino. O leo fitalai mai le suilo na lua. I le inu. Tula fono ina ia fasala ia tangata mo vai mo tangata. E o te fai atu Fogatuli. O le alofa e fai ai tono nu. O le upu alofa e tono fa Samoa o le alofa. E alo mai luma alo atu tua e fa. O to tonu e fa vai ai le alofa. So se finaunga a tonu yo alim fai pule o ina e fa usia ai le alofa. Moni o le alofa lava. O le ala to fa manino atu au mauia. Mai le tuspaia. Malanga Yesu angai ilana malanga leo sa angai atu mauia ya Samaria. Leo lo ya ile file Samaria sai le vai. O le vai ya. O le vai ele. Fogatuli na fai mai na ngani Yesu fine. Ina ya mai le vai sai na ino e mai ya fine tu la fano. Ele fia vai ya Samaria ba Utaya. Fogatuli manino le finangalo Yesu na fapupula ile fine fa mai fine. Fa mai Yesu. Fa mai Yesu. Aya. Fa mai Yesu ile nei fa fine. Se Yesu e atu le mel nei. Fa mai Yesu. Ana e lo ale me fua ile tua. Se manu e tele to sau nei vai. Olo na wingo le finangalo Yesu. Ua sile atu lo na lofa ile nei fafine ina ia mau el fafine la le vai ola. Na ilo le sau ya so uma utu vai le nei vai. O le ala le na. O le fina ngalo Yesu e sile lo na lofa na ilo le tula fono. O le tula fono na fai mai au ale fia ia me Samaria mai Utaya. Mai Yesu no. Tele yo o mau el tusi. Tele mau le fionga le tua. E lango ai le lei mata upu.
E pe ona fai maile. Kolonito mua. Fai pa suma tolu. A fai o te utala i ngana atangata. A tomba ngelu ele so golofa. Fai mai ua vela va apa me mea talili. Masume pelo tang. Masume palo tangi. Olo na winga ana le ai le lofa. Ele fausia tu la fono. O le lofa foi o le atua. Le asa. Sa fai ai le tulanga le o famsinonga. Ele fa fine le asa. Le asa fo. Le ana. Oile fine talitani. Fine talitani. O sei o le anga sala o tula fono a fa pe anga sala stangata tongi ma e hot ai fa mai Yesu le ai so to le sana sal ya tong o lo na winga na sili lava le lofa le tua le lofa Yesu na ilo tula fono tangata e fa pe na fo ita to fa usia lava tula fono tono tato e kalesia ona o le lofa ina ia ola tup wae ya alo mafana o tato e kalesia ma ya tato mawale le sini ma fa mo olea o le langi lua ya tato mawa le ola e fa babau sili lava le alofa na ilo le tula fono manuia le tato fa mo Le mesmet pati. Garis le we fa fonga ya apostolo Yohane. Le aso finangan. O tu mau e sili tu la fono. Se sa no mai. Ile ava tele marfa alo. Tsawai o tua tuai tūranga o e langoringa pēlo mātou te e le matau po whāni mana tuai sui tau wā. Whameile le wholasanga le a Vaipu'A. O le polo ainga sili, o le tūla whono, o le polo ainga sili, o le alofa. Ia, o nai sawai nāri tari, nai mua mai lumari tūla whono, ai muni mai tua le alofa. A le mawhai ana wha tūla whono ina le alofa. Ta ua le alofa nao le alofa sama noa. Ma e pei ora so whanua ele iso na whaangutu. E alua ele iso na ta iala. Manatu e wha. O le tūla whono na te whasa o te ina tangata. Wale masino o tele o whalawalawe tupu. Masori ngā tūla whono ngā onga uaria e maile. Nei vai tau o le soifuanga o lo uola me soifuai. Ma o sori ngā tūla whono lava. E whai ele tangata. E tau lava ona e se victim po le wāwhia. Whasa moa ina le mori mau e John Locke e whapea. O le iunga o le tūla whono. E le solo ia pe ta ofi. Ai na te whaasao ma whaatele ina le sao le tonga. A wai ngā umar tangata na fōfō ina. Wa uma ona whātūla whono ina. Pea le eisa tūla whono. E le eisa sao le tonga. O lona winga. Wala ona whaile tūla whono. Ina iam whai ona whaasao le to ina i lātou. O lo a fiona o le pure saua. Ma whainga whaale alofa o whai anisi. Ma ele whai ma alofanga. Le saua ina o tiramatama i taia e mese alom whanau tono a inga. O nisi o mata upitau sauanga walia e mai ma whai eiso o suenga. Whai mai mori mau o le atu tasi, au atu lasi. O lo na winga. O lo o ia pele na nofo o tiramatama i taia e mese alom whanau tono a inga. E au noa ma se leo le ngona. E fōringa mai o le moni le alofa. Talo fai. O le sili. Au whele alofa na ile amatanga na wha avai ei maftanga. Mātau te tā ofi. O le ale tau matele a whia lumana i manuia o a inga e mese alom whanau tono nuu mala whanga. E mese a inga o lo sawa ina i whanau. A wā fwoi e whai mea uma marifefe. O le eisi sa o tonga. O le mea moni. Ana le haile tū la whono. Manua le maua sa o tonga o tina ma whanau. Ma ia tua inga whainga whaale alofa. Ale o ina tangata i polo inga po tu la fono. Ele mfaina maua sa tonga. O wa sa tonga. O le ala le o le ola. Manatu e lima. O le tu la fono na te fausia tangata ia to na le. Na ia fia ia ile atua. Va inga va ai o le tino. O le tangata fa pe ma mea ele vai. Wana o le atua na te sila fia. Fa pe o le loto o ma faufaunga o a mionga
Ua taitasi ma le tulafono e whaangai o iai. O le wha tulafono ina o le tangata ma nā mionga. Sa la fua lea. Ina ia mwhai. Mwhai i o le tangata na whai ane mea tonu. Wha maoni ma ia o le saolotu. O se mau alo tau wha ailoa. O tulafono ua vele am wha sino ala. I tai ta mai o tātou o langa ina ia tau nui se lelei. O na tātou maua leo manuia o lea tua. Ua uma o na folafula ina. E maa losi ma pa ia le tulafono. A wafai mai le roma mtau po e fitu vai po suma lua whapea. O le nei foi e pa ia lava le tulafono. Ma le polo inga e pa ia. E tonu ma ua lelei. O lona winga. O sa se tulafono lava mai le atua. Ua uma o na whapaia ina. Wha maluina ma wha moe moe. Ina ia tausi ma le wha maoni le tangata. O le sili. Ai se a e toa sa ai le atua. Ai maa fua foi se a wha masinonga. Mwhasalanga nu uma la alfanga. E tupu mnei mea uma. O na ua soli tulafono. A whainga ia sa ili aila mi o tonu. Ina ia o le loto le tangata ua soli le tulafono. Lele anga o na mea ua whai. Wa wha o ngale alofa e wha maangaloi. Ai longa o se whainga wha maoni lea. A wa e ele manatu. E toi tupu foi. Opu maasani ala tunu. E i fotonu wale fui niu le lapalapa. Ana le aile tulafono. E le mawhai ona toi fo i le tangata anga sala. I le lei ato atoa sa ia ili pa u le ulo ai tangata. I te tafa tolu. O so se wala putonga le malo. Le ka le sia ma le. E lua lava ia. Tai tama o lo tai nai. Ia wala putonga. Mua o le wafea loa i o lo taatia i tonu le alofa. Lua o le tulafono sa ili ai la mi o tonu. A wha basene i fo la. Faamisionare ma me tupu. O lo tātou, o lo vai ai le nei vaitau. 4% o lo whaonga i le tulafono, 4% o lo whaonga i le whawhealoa. E sili a le tulafono. Ma le whaaro lava whawhtai. Te mesi patele, ia. Se atu i lau sunga fualau. O lewa e whaafonga le forsanga mua, lua ma le tonu. Au mai so tau fi ia, ma tau alunga mai le tau whainga rau tau au. Tai lau sunga mo le avanoa. Manatu o lea lava e finau mai fo ngā tuli e sini ale tulafono. Afa pea e tau te anga sala. Ai alu atu le whai unga le tulafono o le a ave o tau se motu tu fua e tu wai. O le ase tau langona. Pe ava pea o le unga le nao le tulafono. O le a ave o tau e wha sala i le oti. E ale manino le leile upu le apostolo pau. Fe mai le apostolo. E le ta ua mi o tonu o tau se tulafono. O lona winga, e le whaolaina o tau le tulafono, ai whaolaina o tau i le alofa tu noa o le atua. Lefo e whai mai le profeta o Jeremia, o le alofa o le atua, e whaababau. O lona winga, o le maliu ke riso, e le ingata i le alofa, ina ua maliu ke riso. Le alava i mauri mauri tu spaia, o le alofa o le atua e o lava i le whaababau. A o lea lava tau te whinau mai e sili le tulafono. O lea whio mai o Jesu i le lalolangi. O lona alofa i lana whanau. Lea na fōa i mai e le atua. Lona alo e to atasi e maliu. E maliu ina ia whaola ina o tau. O lea alofa. O le tulafono. O le tulafono le malo Samoa. E whaavae uma tulafono nei le malo. I tulafono ia se fulua le atua. O tulafono ia, e lima taita ina ai le soifua ma le ola o le tangata. E peo na ufa i atu. Afa peo le unga le tulafono le afa asala o tou. Afa whea la pe afa peo le ato woa i lava ona o le tulafono. E la walunga le alofa. O le ala le nai alai o na fai e isi tangata mei o lo ia. Ai meo whaamasinonga. Pe a saule unga le whaamasinonga o le a pe fia tau sanga le a whalpuipui ai. E peila o le a apalola le tangata leo o sala i se loia. E pei e feso soani ia te ia e ina ia tau sefe mai ia i le tulafono. E pei o le ala le na, o le mātou manatu. E sili lava le alofa. O le alofa o Jesu, e le uma e le ngata. E o ai le whaamabau. E o ai le whaamabau, le alofa o le atua. I lana whanau. Peo na, ele maliu a Jesu ngata i le alofa. Na maliu Jesu,
ai na wha wau pea lea lofa o lea tua ila na whanau. E o ai le wha vau. Ia o se tala lea ma lea nganga wha alor tele, wha aftai tele mo lea vano. Ia se pati mai lea wa tauarunga mai le tau mawhainga Vaipu'A. Ia se atue lau sunga teitai wha aftai. Ia mo lau au telenga. Whaftai a Vaipu'A mo mta upu. E sili lea lofa, le whai mai. Ka lia le i fonga. Ai rea vel tu la fonu. Le ai, e talia le i fonga no lea lofa aia. E whai atu la fonu. Lea whai koki whai mai. Lea whai tote whai mai. Tu e lea tu e a mo se ia. Tu la fonu no lea lofa. Le ai. Na alam tu ia mo se lima taisa inai. Ona wa e lea lo lofa isara elu i lea tua. Ia lea whai tote whai mai. A whai ave mato e whaasala. A whai ole tu la fonu e ave mato e whaasala le oti. Whaasala. Ai se a. A wa atu mato. E toe whai foi, toe whai foi, toe whai foi lea. Lea mi o lea tonu lea. Male mea muli muli. Pe ona whai atu. E ese lea lofo tangata ma lea lofo lea tua. Lea lofo tangata e lofa whavalea. A lofa mena ole taui. E mana oia. A lofa leva inga tangata aia. Umai fuka ko mumu ka ko mumu ka ko mumu. Ese mai lea lofo lea tua. Leanga o lea tua ia. Whamaoni. O lea tua ia. E sa o ma atu atua. Mea na whea tuai. Se e sili e tu la fono. O lea te lenga o maso manatu e whapea. E mātou te sanga wha mau tū ina pēlo mātou te te. Ina mata upu le tau te whina wina nei mātou te tali tonu. E sili le tā ua o le tū la fono nai lo le alofa. Ana le se anoa le tū la fono. E le mawhai o le tau fiofi le tau ai misa ma le wafta wai. Ana le se anoa le tū la fono. E le mawhai o na manino ma mala malama whai ngā malo le lei ma ona ta iala. Ana le se anoa le tu la fono ele ma losi le ami o tonu e whai mea sao e mau ele nofo le lei ma le fi le mu. Ana le se anoa fo i le tu la fono e le ma whai o na wha tonu tonu le alofa o tangata wha peio ai, wha peio le tua. O le fio mai o ke riso, ea na savali tu la fono. Peio la na feta lainga le ta ua mai le mātai o i lima a Moscow kaimi whai kau, whai upes fulma le fitu. Awane o so manatu o sau ea, tatala i tu la fono po le au perfeta le ai. Sau Yesu ea, whātau nuina mea uma ele tisala ina tu la fono. Sa sau muli muli lava Yesu le tu la fono se o ina maliu ma toi tu. Ole fisilo mta upu sili sile sa mai te whapea. Po ua whina ngalo malia Yesu a lava Yesu la fono se fulu Vaipu'A le tali ele ai. So e whao popo e Yesu le isia tu la fono fo ia o le tali na mal whalo alo whaftai lava. Ia se mesi pati. Leo e whafonga sa mom tuplanga. Fia lava ta follow e mau mai tatu poklame fa fina nga tuplanga talavo ile sao le whakasa Vaipu'A ma le whakasa Fogatuli. Il tatu mta pu sili le lofa na ilo tu la fono. Sa mo e malau whafonga anga ile whape o manatu o wha leo tupulanga o le sio manga leo lo iai. Ai ona o le tatu au tu le whafina le o whafonga maua la tunu. Au le sili mtaua. Wha Sofia moe aluanga mo se fi au taua. Fa tupu manatu le ngata tupulanga talavo au le lo Samoa ile tau o le au le momoli atu au talavo na lua fai masui al pulenga sa lenga mtanga luenga fa sa lelanga au fanga solo tatu poklami le la se atu sunga fa fengainga tai malainga fa amsino ia mai foi solato finangalo ia wani si vainga fa mautu ia matoi fa leleia ia o tapena mai se tatu au moli se tatu la sanga lenga fa lalo se atu lau fa amsino Baftai lau sungele fonga ole por kalame mole avanoa ele tele na waia ni sosoani te tonu lava ole sa tau muli malava ia sui tau vai e tai ala e pe ona tui na atu ai ole sosoani mua lava e mafua ona tele a ano o se mafau e wha moi mau e langolangoa ma e te tau ona solo le leilo na wha matalaina ma nino le leima nei e le wha longolongo ai silifo ona malama le lei ai la to ro wha fong o le vaenga mua na o lona lua a wha peo na e tusi lau manuscript na e lau pepa na ana tusi e o mafau Fa mole fa masani ai
Ia ele stemira yo o tolua ia amatanga o le fai upu ala ele fai alava ona le mafuang. O la ele itai ona o le lo le mela e tusi e le vaenga le o tautala ia. E o faatasi jau le su enga o mafaufonga. Ia malau faasoa mai. Ina ia solonga le ia ma fai fonta muri atu ai ia matou nei famsin. Leanga e mawhaifona ave se ale mawhauwhau. Ia pia titiro atu. E sel mela e whai. Ai tautua nā, a whai tusi lau manuscript. Ia wha masani ai. Ia e iloa tonu ale vaenga lau o ia lau tautalang. Ia mwhai ngofia i ona e saidi tonu le ia le vaenga o lo mana umia. Ia e wha mautu atiri ai ia le tautalanga. Ia ma le vaenga muni muni. Ia e fautua ina lava ia le tūlanga lea. O le tā ua fole nā o lo manino lei ele o sui uma ai ei sui. E pe i fōringa o le fato a whai tau ma ila na manuscript i luma o le tātou au fia. E alana e fo i whādua whātolu i sinta mai upula i titi astas. E te le masan te le iau wha maunga. Nele e se i tautua nā. Ia o nai vaenga ia fa malosi fa le ia tili ai ia le anga ingol fi naunga fa ftai fa ftai mo lava lo o malo atu lava i au el walta vale ne ko ia te au o lava sina so swani a fa pe te au mai ni au to manatu ai au mai a mai ma tala le tu spaia pe fai na au mai le tu spaia le mawai o le fai ina ia iloa i mātou, a mea o le silea maulea le langlango ina mai anga i le tuspaia. Pe o le tala le mpangtala e le apostola Ioane pe fai mai e le fongo le polkalang. I le malanga lea Yesu, le anga o lo fai mai lava o lo fai mai i le tuspaia. E mwhai lava ona e, tango lava o e au mai lava le tuspaia le maua mai e le malanga Yesu, lea pe ona e au ili mai e lo manatu. Paulea sina soswani ai malo lava monea fatai. Alo sau noa. O te ilo o taimi mua nei le stangata e tua i luma o se potopotonga te o tele. O lea fo iwa e tu luma o Samoa tae au nei se iwa ane alpa ia o tato malu nei. O la fo ia ia ele popole ma le ele ai se toa. O le me mua la uia i lau ai, o lo manatu mua. E le alo le sila me o Samoa. O la te puno wai lalo, tu una i solo lo ie. Ma lo oftino, ma fai tau mai le mau. Ma alu le taimi o la e te sila i lau api. A e te le o sila mai i a Samoa le mai mo atu. Ele taunu tu ua wai ai le staimi ua ai le au ngā mele tātou te iai. Ia o upu whaongaina le ngana. Ia male mea lea. O le ale mea. Ia male mea lea whaongaina le ngana. Ta upu o le ale mea lai fina ngalo o le ale vaenga o lo fina ngalo le te mana oi whaaleo mai. Ia aua foine e avele ngalo o lo fina ngalo. E au mai ai maseisi la fonga. O lai manatu oe o lai talia lele. Ia o tātou. E ia mai tau. Ia lele o na whaasoa. Manatua o sau noa le sipito. Ale taimile le whaalongolong toto. Awa e whāwaenga. Tā ua o le mele tautou te whaia. O le au ngā mua e te whaalongo e awa o inai oe e toe e whai ina ia whaatūlanga sa au pe on sau noa le whamasino mua ia o langona lua e awa o inai tātou ina ia langona taita lo tamanatu lea la tau tala tuai tolu e awa o inai la ta whaalongo i le saunoanga le stangata mo tai loa i fo e taita le mea la sa au ma le mea nai se e te ono fina ua tuai. Ia, ma ia toa. Whaonga ina o
o a e kiliva ele fe au mana ia lelei tasi na fa ma losi I lau sau noanga fai te whaonga ia o au e vatu ai lo fe au o fōlinga wa aia ai lo te whaonga fōlinga wa ai wai moni ana anta aloa ma tātoa ole au ainga e tasi ai ono mo linga o langona ina ia tu tangata ia o mātou e sa a leina mo moli langona fōlinga mamanatu tō sina fo ia tangata e sa o lelei al pito lea e se le pito lea ia so son mai le ali las fatau ava avatu ia o ia fa amsino ton fa tai tele mo le avanoa ia se mes pat tele mo le lau fa amsino aftai la sunga le fa fenga male ava fa amsino fa aftai mo sa taua ia mes fo so sani le fa fonga to tolvo fa fonga mai fo ni so tolvo ta pena mai ia inisio vaenga tau fa taua ma ave ia fa mafa au leila wina tato fai unga pe ona o tauli maina. Ia, au talavou na lua, Vaipu'A ma Fogatuli, o le mau masani au ia meo ta alonga. E leo le malo, e leo le fai ina. A le mea tau, leo whafonga mau Samoa, whafonga tupulanga talavou. I le tamau a inga, lea sa tanu mia. I tupulanga talavou, Fogatuli ma Vaipu'A. A tono mau sa sao taua ma se feau. Ia i le whafonga anga Samoa. O le unga o tatou ta alonga. E ona tuina mai sunga I Faamisino. Tūlangalango lau talavou le whakasa Vaipu'A tongi na mwhai ona nato maua tolu se lau valu sifuru ma le lima. Tolu, valu, lima. I tūna tele au talavou le whakasa Fogatuli tongi na nato maua. Wha se lau maritasi. Wha o tasi. Ia se masi pati, ia o lea ua manu malo lau talavou le whakasa Fogatuli whaafitai tele. Le atu whaafitai sunga I whaafengainga, whaafitai no fo au talavou, I ona tō ese, silion whaafitai suia tau vao le nei aso, mo le sao tāua ia e maiso manatu o whaalia, whaafitai le laulaua Faamisino mo lo tō sao tāua, whaafitai a tātou langolango au tū, pe ona langolango ina le nei whaamoemoe, au wala ili sao tupulanga talavou mo le whaafonga anga Samoa. A whai o sala sa mātou ngana, sala sa mātou whaatinonga, upola tunu sala ia vala, fo I mai pol kalame, ia e whaatonu ai le lumanai malanga ingor soifua ma leola. Manu e tele whaasausaunga o toil ne piafi tātou tue whailai nā sa soifua ma manuia. Chip